Ado makanan tradisional tapi disajike higienis, becak di resto-resto besak. Nah, dulur-dulur se-Palembang angat, Indonesia kayo nian dengan masakan-masakan tradisionalnyo, terutama Palembang. Belombokan tempat jajan yang nak kuah, bakar, panggang, ado galo. Masalahnyo, kadang kito ragu dengan kehigienisan jajanan-jajanan di pinggir jalan. Eits, tenang dulu. Tanpa bermaksud nak nyampakke pedagang-pedagang lain, aku cuma nak nunjukke salah sikok pedagang higienis di Palembang. Yep, Mie Celor 41 yang baru buka langsung limo cabang sekaligus. Di antaranyo ado di Simpang Dogan, parak kantor pos, di Maskarebet seberang Indomaret, Kantin Koperasi belakang kantor gubernur, Sudirman seberang Kodam 2 Sriwijaya, dan di Cilentang seberang Rumah Sakit Azara. Mie Celor 41 yang bertagline "Ramenye Wong Palembang" ini nerapke nian SOP dalam penyajian, makek sarung tangan, masker mulut, dan peralatan-peralatan kerja yang steril. Soal raso, menurut aku nih, ini kuahnyo ngaldu nian, udangnyo teraso mewah di mulut, minyo kenyal khas mie celor Palembang, dan ado topping udang gorengnyo pulo. Soal rego, murah. Percayo dak kalo Mie Celor 41 ini cuma dihargoi 13-an ribu bae. Jadi langsung be gas ke Instagramnyo @miecelor41.